Kole atu ki he ongo timi feʻauhi mo kātaki muʻa lava mai ki loto. Koeʻuhi ke tau fai ha fakaʻapaʻapa ʻe taha, ʻe miniti ʻe taha. Ke tau fai muʻa ha kiʻi fakaʻapaʻapa ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha. Ko e tokoni faiako ia ʻa e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa kuo ne taliui ki he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua Māfimafi. Pea ʻoku ne kei ʻi hono fale tōliʻa ʻo tatali ke lava e feʻauhi ʻa ʻene timi ko Kolomotuʻa, ka ko e tokotaha ʻIkale tutuku. Ko e tokoni faiako ia ʻo e ʻIkale Tahi he taʻu lahi. Tokotaha ko Liueli Fusimālohi. Mālō, hangē pē ko e fakahā naʻa ku fai, ko ia tau fakahā muʻa ʻetau fakaʻapaʻapa. Miniti ʻe taha ki he tokotaha ko eni, ko e tokotaha tokoni faiako ko ia ʻa e timi ʻa Kolomotuʻa, ʻoku ne kei toka ʻi hono fale tōliʻa ʻi he houa ni, ka ko e ʻIkale tutuku. Kole muʻa ke tau fakahā ʻetau fakaʻapaʻapa kiate ia. Please rise. Mālō ʻaupito. Kātaki ʻo meʻa hifo. Kae kehe, ko e tuʻu ia e ongo timi. Toloa, taki mai ʻo muʻomuʻa mai. Mou fou mai he tafaʻaki ko eni. Kole ki he ʻEiki Fakalāngilangi, ka ko e Palēmia Tonga, ke fai ha fakafeʻiloaki atu e fānau vaʻinga. Timi ko eni ʻa Toloa, tataki mai pē kapiteni ʻe ʻAtunaisa Latailakepa. Pea toki hokohoko mai ai pē ia mo e timi ko ē ʻa Toloa. Kapau ʻoku teʻeki ai ke ʻi hē ʻa e lisi ke ui mai ʻaki he MC ʻa e timi ko ē ʻa Toloa. ʻOku ʻi heni e timi ʻa Kolomotuʻa, ʻoku ʻi heni ʻa e tau lisi, ko e kapiteni foki e timi ko ē ʻa Kolomotuʻa ia, ko Votulongo Puloka. Kapiteni e timi ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e timi ia ko ē ʻoku tau kau fakataha atu ko ē he taimi ni ia. Votulongo pea mo e timi ʻa Kolomotuʻa. Pea ke hoko mai. Timi eni ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ʻoku tataki mai pē he kapiteni, ʻe Votulongo Puloka. Pea ʻe fakafeʻiloaki atu ai pē mo e timi ʻa Kolomotuʻa. Ko e timi ʻa Kolomotuʻa ʻoku vaʻinga he ʻaho ni, ko e kau matatolu, ko Tēvita Sitaleki, pea mo Saia Māsima, pea Huka Mōsese Havea. Ko e ongo hua, kapiteni ʻa Votulongo Puloka, pea mo Toni Fonoifua. Ko e ongo pulekauai ko ʻOfa Tapueluelu, pea mo Joe Nai Serevurati. Ko e fika valu ko Taliai Taufa. Ko e haafe ko Feleti Fifita, ko e fesi ko Paula Folau. Sekeni ʻa Lampeti Havea, ko e tokoni kapiteni ia. Senitā ko Lusikava Moala, pea ko e ongo kapakau ko Filipe Tongamoa mo Sione Tongotea. Ko e leʻo kolo ko Lahman ʻAtoa. Pea toki ʻi ai leva e kau tali lavea ko ia ʻa Kolomotuʻa. Te tau toki fakahokohoko atu pē lolotonga ko ia ʻetau fononga. Ko e kau fakamaau ena te nau tokangaʻi e polokalama. Mālō ʻaupito. ʻO e fainolo. Fakamālō atu tangataʻeiki Palēmia. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Sione Lavaka, ko Kemipolo Tongotongo pea mo Tokomea ʻOfahulu. Kātoa. Punou. Mālō. Talamonū atu ki he vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Tā ko ia, ko e teuteu ai pē ke kamata ʻetau vaʻinga ʻi he houa ko eni, ʻe hangē pē ko ia, ko hono fakahoko atu ko ia ʻo ʻetau tuʻu ko ē he taimi ni ʻetau ongo timi, ē. Ko e timi ko ē ʻa Toloa ʻoku teʻeki ai ke aʻu mai ki heni ʻetau, ʻosi tuku mai pē lisi ʻa Kolomotuʻa ʻanenai pē ia. Ko Toloa, te u toki tātāpuni atu pē lolotonga ʻetau fononga ʻa e hingoa. Ko e fakamaau ʻi loto, Sione Lavaka. Maluʻi ʻe Toloa e tafaʻaki ko ē ki tokelau, maluʻi ʻe Kolomotuʻa e tafaʻaki ko ia ki he tonga. Teuteu ke kikofu, Samisoni ʻAsi, ʻe tolopu kikofu maʻa Toloa. Mei he laine halfway. Tolopu māʻolunga atu ʻe Samisoni, ʻalu atu, tō pulu he mita 22, toʻo lelei mai pē ia ʻe Taliai, fika valu ko ia Kolomotuʻa, leleʻi mai, tuku mai ki lalo. Tuʻu atu e hafe ko ia Kolomotuʻa he taimi ni ke ne toʻo e pulu, Feleti, tuku mai ki he kapiteni kia Fotulongo. Tuku mai ki lalo kia Vutulongo. Mei he timi ko ia Toloa, ko e ongo matatolu, ko Misinale ʻEpenisa, pea mo Solomone Kioa. Ko e huka, ko Faiva Kava Moʻungaʻone, ongo hua ko Mōsese Taufaloa, pea mo Sonatane ʻAkauʻola. Ongo pelekauē, Taniela ʻAtiola ko e vice captain ia, pea mo fika 7 ko Visone Latailakepa. Ko e fika 8 ko Fitou Fisiʻiahi, hafe ko Siao Sinai, fesi ko ʻAtunaisa Latailakepa, ko e kapiteni ia. Pea ʻi he kapakau fika 11 ko Sioeli Filimoehala. Ko e sekeni, Pita Fineʻisaloi. Senitā ko Maikolo Vaenō. Kapakau fika 14, Taufuʻi Maʻafu. Leʻo kolo, Samsoni ʻAsi. Ko e vaʻinga he taimi ni ʻoku, ko e kau talifaki, ʻoku ʻi ai ʻa Feki Kivalu, Penieli Vaipulu, ʻAkimeta Feʻao, Heimuli Taufa, Sioeli ʻAlofi, Taniela Fanua, Lopeti Tuʻifua, pea mo Hea Matangi Tuʻivai. Ko e timi ʻa Toloa, ko e pule ko Faifekau Kavamone Fisiʻihoi, fakamolemole. Ko e tokoni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ia ʻi he taimi ni e vaʻinga, kae kiʻi fakaava hake pē ke tau fanongo ki he lisi ko ia e timi. Koeʻuhi ke lava pē ke tau kiʻi muimui ai he anga ko ē ʻetau fononga atu ʻetau fakamafola mo e talanoa ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, ē. Ko e vaʻinga he taimi ni ko e laine ʻauti ʻa Toloa. Laine ʻauti ʻa Toloa ʻi he mita 5 ki he laine tataʻo ko ē Kolomotuʻa. Lī ki loto e faiva. Tuku hifo ai ki lalo ʻe he foueti ko ia ʻa Toloa. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Toloa. ʻA Kolomotuʻa kātaki. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Naʻe ʻuluaki hiki ki he tafaʻaki ko ē, pea ko eni toe hiki mai ki he tafaʻaki ko ē. Ka kuo tauteaʻi, ʻo, ko eni toe foki pē ki Kolomotuʻa. Tepiʻi vave pē ia ʻe Kolomotuʻa ka nau ʻohofi mai. Toe faʻoa ʻaupito mai pē ia ʻe Toloa. ʻAsi mai pē mo ʻenau kapakau ko ē ko Taufuʻi Maʻafu. Kei lele ʻa Taufuʻi ki he tafaʻaki ko ē kiko. Kamata toʻo hake ai ʻe Maikolo Vaenō kae homo e pulu ʻo knock on mei hono nima. Senitā ko ia ʻa Toloa. Ko ia ʻe foki mai leva ki he sikalamu ʻa Kolomotuʻa. Sikalamu ʻa Kolomotuʻa. ʻI tuʻa pē honau mita 22. ʻI tuʻa pē honau mita 22, ʻe sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa. Ko e pulu ia ʻa Feleti Fifita. Pulu ʻa Feleti Fifita. Pulu ʻa Feleti, ka ko e sikalamu ʻa Kolomotuʻa. Loto mālie e malaʻe ʻi tuʻa pē honau mita 22. ʻA ia ko e tafaʻaki fakatonga eni ʻo e malaʻe. Ua e taimi ni e ongo foueti, kae kei fiemālie e fakamaau ke tuʻu maʻu ʻa e ongo foueti ʻi he sikalamu. Toe fiemaʻu pē ke hū foʻou pē ʻa e sikalamu. Pulu ʻa Kolomotuʻa, Feleti, lī e pulu ki loto, takai mai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Feleti hangatonu ki he tafaʻaki ko ē kiko kia Lampeti, ʻakahi fakatō ʻe Lampeti ki mui. Holomui ʻaupito ki ai e leʻo kolo ko ē ʻa Samisoni, ʻasi, foki mai mo e pulu he tafaʻaki ko eni, leleʻi mai. Mono hifo ki mui ki heʻene kapakau ko ē tafaʻaki ko ē kiko kia Sioeli Filimoehala. Tukuʻi mai ki lalo. Tuku mai ki he mita ʻe 10. Feinga ke fakaʻataʻatā mai e pulu ʻe Siaosi Sinai. Tuku mai ki mui ki heʻene matatolu ko ia ko Solomone Kioa. Mapelu atu ʻa Solomone, tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ai. Siaosi, feinga ke fakaʻataʻatā e pulu ka kuo fihi ai ki loto ai. ʻUnu atu ʻa Atunaisa he taimi ni ʻo tuʻu hafe. Mono ki tuʻa ki heʻene tautuaʻa. ʻI ai pē mo ʻenau kau foueti ai ʻa Toloa. Mita ʻe 10 eni ʻo Toloa, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Kei maʻu pē Toloa. Tuku mai he tafaʻaki ko eni. ʻE kapakau eni ʻa Toloa he taimi ni. Tō pulu mafua hake, feinga ke toʻo mai foʻi pulu ka kuo piki atu ai e foueti ʻa Kolomotuʻa, nau hanga ʻo ʻofi. Tuku hifo ki lalo mita ʻe 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Siaosi Sinai, ʻa eni kiʻi ʻakahi fakatō mai ki he tafaʻaki ko eni ki heʻene kapakau. Tō pulu ʻi loto ʻo mafua ki tuʻa. Tō lelei pē pulu ki loto, mafua ki tuʻa. ʻAuti lelei pē. Ka ko e line out ia ʻa Kolomotuʻa. Line out ʻa Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa Kolomotuʻa. Line out ia ʻa Mōsese Havea. Line out ia ʻa Mōsese maʻa Kolomotuʻa. Line out kakato pē ʻa Kolomotuʻa. Lī ki mui ki he tuʻa ko e sikalamu, ʻikai ke maʻu ia ʻe Kolomotuʻa. Maʻu ia ʻe Toloa he taimi ni. ʻAlu atu he taimi ni e fōueti ʻa Toloa, Fitou. Tuku hifo ki lalo. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa, ko e ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo, pea mo e ala ai pē he uloaki. Tautea ko eni ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Meimei mita ʻe 12 ki loto mei he line out ko eni ʻe grandstand. Tautea ai. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau ʻaka. ʻAtunaisa, te ne feinga ke ʻaka he ʻaka fakahū ko eni. Mei he mita ʻe 22. Fakamālō ai pē foki e Sapu ʻIunioni ko eni ʻa Tongatapu heʻetau fengāueʻaki. Poupou mai, pehē foki ki he Potungāue MIA, ʻoku meʻa heni e ʻEiki Minisitā ko ia e Potungāue MIA, Vātau Hui, kau fakataha ʻi he polokalama ko ia houa ni. Pehē foki fakamālō ki he Talitha Project, ʻoku ʻi heni pea mo Vanessa Heletā mei he Talitha Project. Pea pehē foki Minisitā ko ia Potungāue Moʻui, ʻAmelia Tuʻipulotu. Tau kau fakataha ko e CEO ʻo e Tonga Rugby Union, Peter Harding. Pea pehē foki fakalāngilangi ki he Tangataʻeiki Palēmia, Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. ʻAtunaisa, manga atu e taimi ni ke ʻaka he pulu, ʻalu atu māʻolunga kae ʻikai ke hū. ʻIkai ke hū. Ko ia ʻoku kei tuʻu maʻu ai pē kai ko e tauʻaki noa. Noa Toloa, noa Kolomotuʻa. Manatuʻi ko e fainolo eni. Fainolo eni ʻo e feʻauhi ʻa e Sapu ʻIunioni ʻa Tongatapu. ʻI he 2021, ʻIkale Kolomotuʻa mo e Toloa Old Boys. Tolopu māʻolunga vave ʻaupito ʻa Paula Folau. Hapo lelei mai pē ia mei he mita ʻe 10. Toe foki mai. ʻOsi tuʻu lelei atu pē ʻa Taliai, Taufa. Taliai, hapo e pulu, tuku hifo ai ki lalo, ʻosi aʻu atu ki ai e tauhoa ia ʻa Pita Fineʻisaloi. Ko e sekeni ia Toloa, tuku hifo ai ki lalo. Kolomotuʻa eni ʻoku kei ʻi ai e pulu he taimi ni, Feleti. Tuku mai ki mui, hangatonu mai pē kia Paula, ʻakahi mai ki he tafaʻaki ko eni, tō e pulu mafua hake. Toʻo lelei mai he kapakau ko eni ko Taufuʻimaʻafu. Kapakau ko eni ʻa Toloa, saiti mai he toko taha, toko ua, kei saiti pē, toko tolu. Lele atu ʻo toki monoʻi atu ki loto ki heʻene kau fōueti mo e tautuaʻa. Toki toʻo hake Samisoni ʻAsi, ka kuo vave ʻaupito e ʻunu atu ia ʻa e tifeni ko ia Kolomotuʻa he taimi ni. Fakalaka atu ʻa Kolomotuʻa, nau hanga nautolu ʻo toʻo e pulu he taimi ni. Laku vave ʻa Kolomotuʻa ki he tafaʻaki ko ē kick off. Paula, ʻa eni kiʻi ʻakahi fakatotolo. Nau ʻoni kotoa. Kamata ke feinga ke toʻo mai e pulu ʻe Maikolo. Kae homo e pulu mei Maikolo Vaʻeno. Toe homo e pulu ʻo knock on, ko ia foki mai ki he tautea. Koeʻuhi ko e vaʻinga offside. Tautea ko eni mita 10 ʻo Toloa, pea kuo fili ai ʻa Kolomotuʻa ke nau ʻaka fakahū. Fili ʻa Kolomotuʻa ke nau ʻaka fakahū. ʻUnu atu ki ai ʻa Paula Folau, ʻene fai ha feinga. Ko e ʻuluaki feinga ia ʻaka ʻa Kolomotuʻa, fesi pē ko Paula Folau. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Holomui mai ki mui. Mākaʻi atu e kolo. Mita 10, hangatonu. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻakahi, ʻalu, ʻalu māʻolunga, ʻalu māʻolunga, ʻalu hangatonu, ʻo hū! ʻO hū! ʻO ia kuo fokotuʻu ai ʻe Kolomotuʻa ia ʻa e ʻuluaki kai, ko e 3 ki he 0 ʻa Toloa. 3 ʻa Kolomotuʻa, 0 ʻa Toloa. ʻOku toe kiʻi fakatokangaʻi hifo ki lalo heni e grandstand ni. Meʻa mai pea mo e ʻEiki Minisitā ko ia Potungāue Ngoue mo e Toutai, ka ko e Nōpele Tuʻilakepa. Pea pehē foki kia Lady Lavinia Tuʻilakepa. Naʻa meʻa mai pē ʻo meʻa he poupou ko eni ʻa Kolomotuʻa. Fakataha pē mo e ʻEiki Nōpele Fielakepa. Kae kehe. Kolomotuʻa, Longo, tukuʻi mai ki mui kia Taliai. Toenga ko e kau fōueti he taimi ni, tuku mai ki lalo. Aʻu atu ki ai he taimi ni ʻa Feleti, tuku mai ki mui. Kei maʻu pē Kolomotuʻa. ʻI honau mita ʻe 10, Feleti, tuku mai ki mui kia Lampeti. ʻAno tukuʻi māʻolunga mai Lampeti he taimi ni ki he tafaʻaki kapakau ko eni ʻosi talitali lelei atu mei ai ʻa Taufuʻi. Taufuʻi, saiti mai ʻi hono hoa kapakau. Saiti ʻe toko taha, saiti ʻe toko ua. Toki taliʻi ai, mono hifo ki mui, Samisoni ʻAsi. ʻA eni kiʻi ʻakahi fakatotolo mai ki mui ʻosi talitali lelei atu mei ai ʻa Folau. ʻA Paula Folau ka kuo fakafoki e fakamaau ki mui. Fakafoki e fakamaau ki mui ki he lipooti mei he fakamaau tokoni ko ia he laine kikō, ʻo Kemipolo Tongotongo, ʻo hā e lipooti, ʻe tefito mei ai ha tuʻutuʻuni. ʻO ia, tautea. Tautea e fakamaau ʻa Toloa, hangē kiate au naʻa nau offside pē. Mākaʻi ai pē ia ʻe Paula. Mei heʻene mita ʻe 10. Tukuʻi ai pē ki he laine ʻauti kikō. ʻAlu atu ʻauti atu pē ia ʻi tuʻa ʻi he mita ʻe 10. Vahaʻa e mita ʻe 10 mo e mita ʻe 22, tafaʻaki laine ʻauti kikō. ʻE laine ʻauti ai pē ʻa Kolomotuʻa ai. Pulu ia Mōsese Havea. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa, Mōsese Havea, laine ʻauti nounou ʻa Kolomotuʻa ia. Toenga ʻenau fōueti ʻanautolu ʻoku tuʻu fakataha atu pē ia heni mo e tautoaʻa. Lie ʻe Mōsese. Tepiʻi lelei hifo pē ia. Haʻu ki he tautoaʻa he taimi ni. Paula. Mono mai kia Taliai. Monoʻi mai Taliai ki tuʻa kia Toni. Fonoifua. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē ai ʻe Kolomotuʻa. Tuku mai ki tuʻa Longo. Ko e kapiteni ena. Vutulongo. Tuku ai ki lalo. Aʻu atu ki ai he taimi ni ʻa Feleti. Feleti, fakasio holo pe ko fē ʻene kau poupou. Tuku atu ki he tafaʻaki ko ē kikō kia Māsima. Tuku hifo ai ki lalo. Kei ʻalu pē lau ko ē he taimi ni ki he tautoaʻa. Paula, monoʻi ai kia Lampeti. ʻAlu mei Lampeti ki tuʻa kia Kava. Kava, ʻalu ai mei he kapakau ko ē ki he tafaʻaki kikō kia Tongatea. Kia Filipe Tongamoa. Kātaki ko Tongatea, he tafaʻaki ko ē kikō. Sione Tongatea. Tuku hifo ai ki lalo, ka kuo kei maʻu pē Kolomotuʻa, tuku mai Feleti. Haʻu, ʻo, knock on ia ʻe kapiteni ʻa Longo. ʻA Kolomotuʻa. Knock on ko eni ʻi muʻa pē, ʻi loto he mita ʻe 22 ʻi he loto kolo. Toe mole e faingamālie ko ia ʻo Kolomotuʻa. Pulu ia ʻa Toloa, pulu ia ʻa Siaosi Nai. Sikalamu. Lī ki loto ʻe Siaosi, takai ki tuʻa ko ia ʻo Sikalamu. Toʻo mai e tafaʻaki ko eni ʻe Fitou. Tolongi mai ki he tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Samisoni ʻAsi. ʻAkahi māʻolunga mai. Haʻu e pulu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa ki he mita ʻe 10. ʻAuti mai ki he mita ʻe 10 ko ia ʻo Toloa pē. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Pea ʻe laine ʻauti ai ʻa Kolomotuʻa. ʻE laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa. Laine ʻauti nounou pē ʻa Kolomotuʻa. Mōsese Havea. Lī ʻe Mōsese, ʻikai ke maʻu lelei ʻa taha toki ʻalu atu ʻo tō maʻu pē ia ʻe Taliai, kei ʻoni pē. Tuku hifo ai ki lalo, Kolomotuʻa pē ʻene mita 10 ko ia ʻo Toloa. Fakatātā atu ai pē ʻe Feleti. Feleti ʻunu ki tuʻa kia Paula. Paula ʻene kiʻi fakatō ki mui, ki he leʻo kolo, ʻosi talitali lelei mai ʻa Samisoni ʻAsi mei heʻene mita ʻe 22. Hapo lelei pē toe ʻakahi fakafoki mai. Haʻu, haʻu, tō hifo, mafua hake ʻi muʻa pē he mita ʻe 22. Toki toʻo hake ai pē ʻe Paula. ʻOsi holomui pē ʻa Paula tali mei ai. Toe ʻakahi fakafoki atu. Samisoni ʻAsi ena. Taliʻi ʻaki hono vaʻe. Maʻu ia mei mui ʻe Siaosi Nai. ʻAkahi fakafoki mai Siaosi ki mui. Haʻu ka naʻe pehē fakamaau. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ai ʻa Kolomotuʻa. Ko e offside. Naʻe ʻosi ʻI muʻa kotoa e matuʻi ko e lele mai ko eni ʻa Paula mei mui, ʻi muʻa kotoa e timi ia. Pea ʻakahi mai ia ka nau vaʻinga ai pē nautolu ʻi muʻa, offside ia. Samisoni ʻAseni mei heʻenau mita 10 pē, mākaʻi mai pulu ke tukuʻi mai ki he laine ʻauti. Haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa, ki he veʻe mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa, veʻe mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻE laine ʻauti ai ʻa Toloa. Laine ʻauti nounou pē ʻa Toloa. Puna hake, tepiʻi hifo ia Kolomotuʻa. Toʻo atu ia, hū atu ki loto ka kuo pehē fakamaau, ʻio. Namba tokolahi ʻa Kolomotuʻa. ʻI he laine ʻauti, he naʻe laine ʻauti nounou pē. Fili ia ʻa Toloa ke nau sikalamu. Sikalamu ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa ʻi he vahaʻa e halfway mo e mita ʻe 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa pē. Pulu ia ʻa Siaosi Nai. ʻOku tatau pē poupou ki he ongo timi lōua ʻi heni. Fefeka, fefeka ʻaupito e ongo poupou. Tatau pē poupou ʻa Kolomotuʻa, poupou ʻa Toloa. Nau longolongoaʻa pē heni he Stadium 8 Teufaiva. Kae kehe, pulu ʻa Siaosi. Lī ki loto ʻe Siaosi, takai mai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kei puke tuʻu pē ia he fōueti ko ia ʻa Toloa. Siaosi, tolongi ki tuʻa ki heʻene fesi kia ʻAtunaisa. ʻAlu mei ʻAtunaisa ki tuʻa kia Pita, Finaisa Loi. Feinga ki heʻene saiti. Toe mono hake ki ʻolunga. ʻIkai ke ʻi ai ha taha te ne fiemaʻu e pulu, toe pick up pē ia ʻe Toloa, ka kuo tauteaʻi ia he fakamaau ia ʻa Toloa, ko e hū mei he tafaʻaki ko ia ʻo e molo. Hū mei he tafaʻaki ʻo e molo. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Toloa. Hangē kiate au ko Taniela ʻAtiola. Kae kehe, mākaʻi mai pē ʻe Paula Folau. Tukuʻi mai ki tuʻa, haʻu ʻo ʻauti lelei, ʻaka lelei ʻaupito, ʻaupito ʻa Paula. ʻAuti mai ki he mita nai ʻe 10. Meimei mita 10 pē ki he laine tataʻo ko ia ʻo Toloa. Nau laine ʻauti ko eni ki he grandstand. ʻA ia ʻe ʻunu mai ʻa Kolomotuʻa, ko honau faingamālie ke nau laine ʻauti ai. Ofi ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa. ʻA ia ʻe laine ʻauti nounou pē ʻa Kolomotuʻa. ʻE laine ʻauti nounou pē ʻa Kolomotuʻa. Mosese. Lī atu e pulu pē ʻi muʻa pē. Tali ai Taufa. ʻOhofi atu, tuku ai ki lalo. Toe toʻo hake Longo. Longo, ʻalu atu. Toe pē mita ʻe 1 he taimi ni pea aʻu. Toe pē mita ʻe 2 pea aʻu ki he laine tataʻo he taimi ni ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa, ko e ʻikai ke tukuange pulu ʻi he tēkolo. Ko ia, ʻikai ke tukuange pulu ʻi he tēkolo. Sai faingamālie ʻo Kolomotuʻa, ʻo Toloa ke nau toʻo e pulu. Mākaʻi mai pē ia mei he mita 5 ʻe Samisoni ʻAsi. Hano tukuʻi māʻolunga mai Samisoni, haʻu ʻo ʻauti mai ia ki tuʻa, ʻi tuʻa pē vahaʻa ʻo e 22 pea mo e 10 pē ko ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Faiva. Maʻa Toloa. Tolongi lōloa ʻe Faiva ki mui. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe ʻAtiola. Tuku hifo ai ki lalo. Hū mai ki ai e fōueti he taimi ni ʻo nau teketeke mai pē. ʻAsi e pulu ki tuʻa. Ka kuo pehē fakamaau ʻikai, naʻe knock on. Naʻe knock on ʻa Toloa. Toe mole ʻenau faingamālie lelei ʻo Toloa. Sikalamu leva ʻa Kolomotuʻa ia. Tuʻu he taimi ni kei taki faka-Kolomotuʻa ko e 3 ki he 0 ʻa Toloa. 3 ʻa Kolomotuʻa, 0 ʻa Toloa. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai. Fainolo eni ʻo e feʻauhi ko ia ʻa Tongatapu. ʻEtau sub-union ʻa Tongatapu. Fainolo eni Kolomotuʻa mo Toloa. 3 ʻa Kolomotuʻa, 0 ʻa Toloa. Feleti Fifita maʻa Kolomotuʻa, lī e pulu ki loto Feleti, takai ki tuʻa ko ia sikalamu, feinga ke vilohi e sikalamu ʻe Toloa, tuku mai ki tuʻa kia Paula, ʻalu kia Lampeti, Lampeti, hangatonu atu. Taliʻi ai tuku ki lalo. Kei maʻu pē Feleti, tuku mai ki mui, hū atu ai pea mo Mōsese. Taliʻi ai, tuku ki lalo, kei Kolomotuʻa pē. Feleti eni, haʻu ki he tafaʻaki ko eni, Lampeti. Lampeti. Kae ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Toloa ko e offside. Fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ke nau toe ʻaka pē. Fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ke ʻaka. Toe faingamālie eni kia Paula, ke ne toe hanga ʻo toe fakalahi e kai. Hangehangē ʻoku kiʻi afuafu mai he taimi ni ʻa Teufaiva. ʻA ia ʻene momoko mo ʻene toe kiʻi afuafu mai ʻuha. Ka ko e faingamālie eni maʻa Kolomotuʻa. Paula Folau ʻosi fokotuʻu e pulu. Holomui ki mui. Mākaʻi atu e kolo. Mou fanongo mai moutolu ko e kau poupou ena. Mangata Paula, ʻakahi, ʻalu māʻolunga, ʻalu māʻolunga, hangatonu ʻo hū! ʻO hū! Toe ʻunu hake e kai ʻo Kolomotuʻa ʻo ono. ʻUnu hake Kolomotuʻa ono. Kei noa ʻa Toloa. Ono ʻa Kolomotuʻa, noa ʻa Toloa. Tuʻu ia e kai he taimi ni. Foki mai ki he laine hāfoi. ʻE tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Ka ʻoku lolotonga fai kiʻi tokanga ki he huka ko ē ʻa Toloa. ʻIa Faiva. ʻA ia ko eni ʻoku toki faingamālie mai ko eni. ʻE hoko atu leva vaʻinga. Tolopu kick off mei laine hāfoi ʻa Toloa, Samisoni ʻAsi. Hano tolopu māʻolunga ʻa Samisoni ki he tafaʻaki ko ē kick off, ʻosi manga hake ki ai. Tō lelei pē Lampeti. Lampeti, ʻohofi hake he taimi ni pea mo e toenga ko ē ʻene kau fōueti. Tuku mai Feleti. Feleti, nounou mai pē ki hono tafaʻaki pē kia Nai Seruvati. Joe. ʻAi ke toʻo mai Paula. ʻAi kiʻi kalo mai Paula kiʻi ʻakahi fakatotolo mai ʻo haʻu ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki he tafaʻaki ko eni. Laine ʻauti ʻa Toloa. Laine ʻauti ʻa Toloa. Laine ʻauti ko eni he vahaʻa laine mita 10 pē mo e halfway. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand. Laine ʻauti ʻa Toloa. Faiva. Lī atu, puna hake. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe ʻAtiola. Taniela ʻAtiola. Tuku hifo ai ki lalo. Kei fakamaʻu ia he tuʻa ko ē fōueti. ʻAsi mai tafaʻaki ko eni. ʻA e fōueti ko ia ʻa Toloa. Feinga Toloa ke nau molo. Moloʻi he taimi ni. ʻAlu atu. Tuku ai ki lalo ki he ruck. Toʻo ia Siaosi. ʻAlu ki tuʻa kia ʻAtunaisa. ʻAlu meia ʻAtunaisa ki tuʻa kia Pita. Meia Pita. Tolongi fakalaka ai fakatokolahi hake pea mo Samisoni. ʻAsi. Tolongi ai ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē kick off. Ka kuo ʻosi vave ʻaupito e kava atu kia Sioeli Filimoehala. Sioeli, mate mai ki loto, ʻi he toe ofi ʻaupito ki he mita 22. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻā. ʻAkahi. ʻAi foʻi tolopu ʻa Pita. Tolopu ʻa Pita. ʻA e sekeni ʻikai ke hū ia. ʻAlu ia ʻova ki tuʻa, ko e foki mai ki he tolopu kick off ʻa Kolomotuʻa mei heʻenau mita 22. Tolopu kick off ʻa Kolomotuʻa mei heʻenau mita 22, ʻikai ke ola lelei foʻi tolopu ko ia ʻa Pita Fineisaloi maʻa Toloa. Laine mita 22 ʻosi ʻi ai ʻa Paula Folau ai. Tolopu māʻolunga mai Paula ʻi he tafaʻaki ko eni. ʻOsi hapo lelei atu ai pē ia ʻi he fika valu ko ia ʻa Toloa. ʻAlu atu pea mo Fitou. Tuku hifo ai ki lalo. Feinga Toloa ke ruck mai pulu ki mui, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa Toloa. Tuku ki tuʻa ki he fōueti mo e tautuaʻā, Misinale. Tuku hifo ai ki lalo. Ka kuo ʻomi ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Tepi fakavave pē Siaosi Nai, tuku mai ki tuʻa ki heʻene huka ki tuʻa kia Faiva, kae ʻauti hono vaʻe, kae foki ki loto. Foki ki loto, ʻe teʻeki ai ke mita 10 ʻa Kolomotuʻa ki mui. ʻAlu atu eni ki he mita ʻe 22, fili ai pē ʻa Toloa ke nau ʻaka. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau ʻaka. Toe faingamālie eni kia ʻAtunaisa ke ne fai ha feinga. Faingamālie eni kia ʻAtunaisa ke fai ha kiʻi feinga ʻi leva he faingamālie ko eni. Mou fanongo mai moutolu ko e kau poupou ʻa Kolomotuʻa. Taimi ko ē ʻoku ʻaka ai ʻa Toloa, ʻa Kolomotuʻa, pea ʻoku kaikaila leva kau poupou ia ʻa Toloa ke hala. Taimi ko ē ʻoku ʻaka ʻa Toloa, ko e kau poupou ʻa Kolomotuʻa ke hala, ke hala. Mālie. Ka ko e faingamālie ʻa ʻAtunaisa, ʻosi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui. Mākaʻi atu ai pē ʻa e kolo. Manga atu, manga atu ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu, hangatonu ʻo hū. ʻO ia kuo fokotuʻu ai ʻe Toloa mo ʻenau kai ki he papa tohi kai. Ko e 3 ki he 6 ʻa Kolomotuʻa. 3 ʻa Toloa, 6 ʻa Kolomotuʻa. Tuʻu ia ʻa e kai ʻi he taimi ni, e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Mahalo pē kuo tau aʻu ki he ʻuluaki kuata, ʻa ia ko e ʻuluaki miniti ʻe 20 ia. Foki mai ki he laine hāfoi, e tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Tolopu māʻolunga atu ʻe Paula. ʻAlu atu hangatonu pē ki loto mita ua, ʻosi talitali lelei mai pē ʻa Samisoni ʻasi mei ai. ʻAno toe ʻAkahi fakafoki mai Samisoni, tafaʻaki ko eni. ʻOsi talitali lelei atu pē mei he tafaʻaki ko eni e kapakau ko ia ko Filipe Tongamoa. Filipe, lele atu ʻa Filipe, taliʻi ai, tuku ki lalo. Ka kuo ruck mai ki mui ʻe Kolomotuʻa, tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa ko e tāmateʻi e ruck. Nau ʻalu atu nautolu ki ʻolunga, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ki Toloa ke nau feinga ki he pulu. Mākaʻi mai pē ia ʻe Samisoni ʻasi mei heʻene mita 10. Ofi mai ki he laine ʻauti, mita 10 ki he laine ʻauti ko eni. Tukuʻi mai ki tuʻa ki he ʻauti. ʻAuti lelei mai pē ki tuʻa. Vahaʻa e laine mita 10 mo e 22 ko ia ʻo Kolomotuʻa. Laine ʻauti ko eni e grandstand. Tafaʻaki eni ʻa Kolomotuʻa, ʻa ia ko e tafaʻaki ia ki ʻuta, ē, tafaʻaki fakatonga ia e malaʻe. Ka ko e pulu ia ʻa Faiva. Lī pulu maʻa Toloa. Lī atu e tukuʻi lelei pē ia ʻe Toloa, ka kuo pehē fakamaau ʻikai, naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Naʻe ʻikai ke hangatonu e lī kia Visone. ʻE sikalamu ai ʻa Kolomotuʻa ia. Sikalamu ʻa Kolomotuʻa. Ko e pulu ʻa Feleti. Lī ki loto ʻe Feleti, takai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu, kei taʻofi pē, feinga Toloa ke nau ngata teke. Toʻo hake ʻe Taliai. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi vave ʻaupito hono tau hoaʻi ʻo na tuku ai pē ki lalo, ʻikai meʻa ʻoku fakatokangaʻi mei he fakamaau tokoni ko eni. Ka ʻoku kiʻi taʻofi ai he fakamaau e vaʻinga. ʻE fai ha vakai ki he lipooti ko eni e fakamaau tokoni ko eni ʻa Tokomea. ʻOfa Hulu. Ko ia, tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa. Mākaʻi atu ai pē ia Paula. Tukuʻi mai pē ki he laine ʻauti ki tuʻa. Hao ʻauti ai pē ia ki he mita 10 ko ia ʻo Toloa. ʻAuti hake ki he mita 10 ko ia ʻo Toloa. ʻE laine ʻauti ai ʻa Kolomotuʻa, laine ʻauti nounou ʻa Kolomotuʻa. Mosese. Lī ki mui, ʻikai ke maʻu lelei. Maʻu ia Toloa, laku e tautoʻa ia Toloa taimi ni, ʻAtunaisa. ʻAlu ai pē kia Fitou, ʻalu ai ki tuʻa, Kia Pita Fineisaloi. Puke tuʻu ai he tafaʻaki ko ē ki kō. Toe fakafoki hake he taimi ni ki heʻene kapakau kia Filimoehala. Foki mai Filimoehala ki loto. Veʻe laine mita ʻe halfway pē eni. Haʻu kia ʻAtunaisa. Fakalaka mai ai pē kia Solomone Kioa. Haʻu ai pē tafaʻaki ko eni. ʻŌ, meimei faʻo paasi. Meimei faʻo paasi. Hangē ka te tauteaʻi. Tauteaʻi ai ʻa Kolomotuʻa ʻi he faʻo paasi ko ia, ʻa ia ko ʻene mātuʻaki taʻi pē ia e pulu. Mākaʻi ai pē ia ai ʻe Samson ʻAsi, mei he mita 10 ko ia Kolomotuʻa. Tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻu e pulu ʻo ʻauti mai ki he mita 22 ʻo Kolomotuʻa pē. Mita 22 tonu ʻo Kolomotuʻa. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ki he grandstand ni. ʻE laine ʻauti ai ʻa Toloa ia. Laine ʻauti ʻa Toloa, laine ʻauti ʻa Faiva. Liatu ʻikai ke maʻu, ʻō, toki toʻo hifo ia ʻe Toloa ʻe Misinale. Ka kuo ifi e fakamaau. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa, ko e Taliʻakeuma. Fili ai pē ʻa Toloa ke nau toe ʻaka. Fili ʻa Toloa ke nau ʻaka. Toe faingamālie eni kia ʻAtunaisa. Toe fai ha feinga. Tuʻu e kai, ono ʻa Kolomotuʻa, tolu ʻa Toloa. Ono ʻa Kolomotuʻa, ko e ʻaka tautea ʻe ua meia Paula Folau. Tolu ʻa Toloa, ko e ʻaka tautea ʻe taha eni kuo hū meia ʻAtunaisa. Ko ʻene toe faingamālie eni ʻe taha. Kei māfana lōua pē fakaekai e ongo timi. Kei ʻoatu pē fakamālō kia Tēvita Puloka, pea mo e Puloka Constructions. Fakamālō heni ki he kōmiti ʻakapulu ko ia ʻa Tongatapu, Sub Union ʻa Tongatapu. Pehē foki ki he MIA, Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pea mo e Talitha Project, mālō e poupou mo e tokoni. ʻAtunaisa Latailakepa. ʻOsi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui ʻo mānava lelei. Manga atu he taimi ni ʻa Naisa. ʻAlu atu ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻŌ, afe ia ki he pou hema. ʻIkai ke hū. ʻOia ai, kei tuʻu ai e kai, ono ʻa Kolomotuʻa, tolu ʻa Toloa. Ono ʻa Kolomotuʻa, tolu ʻa Toloa. Tolopu vave mai pē ʻa Paula Folau ia, tafaʻaki ko ē ki kō, toʻo mai e Filimoehala. Tolongi mai ki loto kia Pita. Tolongi mai kia Fitou, fika 8. Saiti atu he tokotaha, tokoua, kei lele pē, ʻalu atu ʻo toki mate atu ki he tokotolu, tuku ai ki lalo. Tauteaʻi ia he fakamaau ai ʻa Toloa, ʻosi ʻi ai e faingamālie ʻo Kolomotuʻa ke nau toʻo e pulu mei he tēkolo. ʻOsi ʻi ai e faingamālie ʻo Kolomotuʻa ke toʻo e pulu mei he tēkolo. Tautea ko eni ʻi he vahaʻa ʻo e halfway mo e mita 10. Vahaʻa e halfway mo e mita 10. Hangē tā ko e hafe ʻa Kolomotuʻa ʻoku lavea hono sū. Fetongi e sū ki loto. Fetongi e sū. ʻAi, ʻikai, ko ʻenau fika 7. Joe. ʻO Joe. ʻOia, ʻoku fetongi hono sū. Kae tukuʻi mai pē Paula ki tuʻa. Nau ʻauti mai ki tuʻa. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa, laine ʻauti ʻa Mōsese Havea, veʻe mita ʻe 22 ko ia ʻo Toloa. ʻI tuʻa mai pē mita 22 ko ia ʻo Toloa. Lia ki loto kia Longo. Longo, tuku hifo lelei pē ia ki heʻene fōueti. Fakamaʻu. Mapelu atu ki ai, ʻalu atu ki ai mo e fōueti he taimi mo e tautuaʻa ʻe niʻihi. Kae hangē ʻoku tekelele fakaholomui mai ia ʻe Toloa. ʻAlu hifo mate ki lalo. Kei maʻu pē ʻe Kolomotuʻa. Kae kuo mole, ʻio, kei maʻu pē Kolomotuʻa. Tuku mai ki tuʻa ʻe Feleti. ʻEne kau fōueti pē ena. Feleti, Angi pē ki heʻene kau fōueti lele. Hangē kuo laki mai pulu ia ki mui ʻe Toloa, ʻasi mai pea mo Siaosi Nai e pulu ia, tuku mai ki lalo. ʻI ai e faingamālie, tuku mai ki lalo, tautea, knock on. Kiʻi knock on ia Toloa. Kiʻi knock on ia Toloa. ʻO ia, toe faingamālie ena ki Kolomotuʻa. Ke nau kiʻi sikalamu ai leva, ē. Faingamālie ki Kolomotuʻa ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he veʻe mita 10 pē ko ia Toloa. Ka ko e mita ʻe 8 ki loto mei he line out ko eni mei he grandstand ni. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kei faingamālie pē taimi, kei faingamālie pē, pea mo e tuʻu ʻa e kai. Ka ʻoku tau kei fakamālōʻia ai pē ʻetau fengāueʻaki, pea mo ʻetau ngaahi kupu fekauʻaki ʻi he poupou mai ki heʻetau sponsor. Hoko atu e vaʻinga he taimi ni. Sikalamu. Tautea. Free kick. Tautea free kick, fili ʻa Kolomotuʻa ke nau toe sikalamu pē, fili ʻa Kolomotuʻa ke nau toe sikalamu pē. Koeʻuhi ko e free kick, malava pē ke nau fili ke sikalamu. Toe pulu ai pē ʻa Feleti maʻa Kolomotuʻa. Lī ki loto ʻe Feleti, takai ki he tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Kei taʻofi pē he vaʻe ko ia ʻo Taliai. Feleti, tuku atu ki tuʻa kia Paula. Paula naʻa kiʻi helekosi ai. Huʻi hangatonu atu he leʻo kolo he taimi ni Lakman ʻAtoa. ʻAtoa, tuku hake ki ʻolunga. Tuku hifo ki lalo, ʻosi ʻunu atu he taimi ni. Feleti eni ʻoku tuku mai mei he mita 22. Haʻu ki heʻenau kau fōueti, Tautoaʻa ena ʻoku nau ʻi ai pē. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni. Kae toe homo e pulu. Homo e pulu meia ʻOfa. Toe mole faingamālie ko ia ʻo Kolomotuʻa. Nau meimei aʻu he tuliki ko eni. ʻIkai ke maʻu lelei ʻe ʻOfa Tapueluelu. ʻIkai ke. ʻE line out ʻa Toloa. ʻI loto honau mita ʻe 22 pē. Lī atu, tepiʻi hifo ia ki lalo ʻe Visone. ʻAlu atu ke nau Tautoaʻa mo e fōueti, tuku mai ki lalo. Tō hake Saosinai, ʻakahi fakatō mai ki he tafaʻaki ko eni. Kapakau ena Kolomotuʻa, ʻosi talitali atu. Filipe Tongamoa, Filipe, ʻalu atu, saiti he tokotaha, saiti he tokoua, maʻu e tēkolo, tuku ai ki lalo. Kei tuʻu pē ʻa Filipe ʻi ʻolunga. Toki tuku hifo ai ki lalo, aʻu atu ki ai he taimi ni e fōueti, maluʻi. Fakasio mai ʻe Feleti pe ko fē ʻene kau lele pulu. ʻI nounou ʻi hake pē ki ʻolunga ki ai heʻene fika valu kia Taliai. Tuku hifo ai ki lalo. Toe aʻu mai pē kia Feleti. Nounou ʻi atu ki heʻene kapiteni. Mono mei he kapiteni ki heʻene breakaway ki kō. Toe ʻalu pē, kau fōueti he taimi ni. ʻAlu atu pea mo Lampeti. Tuku ai ki lalo, tō hake kapiteni ʻe Vutulongo. Puke ia ai. Ka ʻoku feingaʻi pē pulu ke ʻalu hifo ki he ruck. Ke seifi pē. Feleti hangatonu ki mui kia Paula ki he laine halfway, ʻa ʻene foʻi tolopu. ʻAlu atu pē ʻo tō pē ʻi muʻa he mita 5, ʻosi talitali lelei mai mei ai ʻa Samson ʻAsia. Ka kuo ʻosi ʻi ai pē foʻi knock on. ʻI ai foʻi knock on ʻa Toloa. ʻIkai, ko e foʻi tautea, ē? Hangē kiate au ko e foʻi tautea. Ko e tokotaha e timi ko ia ʻa Toloa. ʻOku fai ki ai e tokanga he taimi ni. Ko ia ʻoku kei taʻofi ai pē ai. Kiate au ko Taniela ʻAtiola. Ko ia naʻe kiʻi fai ki ai e tokanga. Ko eni ʻoku faingamālie pē ʻe hoko atu. Faingamālie pē ke hoko atu. Hoko atu e vaʻinga ʻi he tautea. Tautea ko eni mita 10 ko ia ʻo Toloa. Pea ʻoku fili ai ʻa Kolomotuʻa. Ke nau feinga pē ki he kolo. ʻAkahi pē ki he kolo. Ko e fainolo foki eni ia. ʻIkai ke fuʻu mahuʻinga fau he taimi ni ia. ʻOku mahuʻinga pē kapau ʻe aʻu ki ai ʻa e tataʻo. Ko e mahuʻinga, ko e hā e poini vave taha. Ko e poini ia ʻoku fiemaʻu. Ko e ifi e mālōlō mei tuʻa, ʻa ia ko e hū mo e hala e ʻaka ko eni, ko e tau mālōlō ai pē ia ʻa e tau lahi mo e fainolo e taʻu ni. Folau, manga atu he taimi ni ʻa Paula, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu. Hangatonu ʻo hū! ʻO hū! Ko ia ko ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 9, 9 Kolomotuʻa, 3 ʻa Toloa. Ko e tuʻu ia e kai e mālōlō eni. Mālōlō eni e vaʻinga. 9 Kolomotuʻa, 3 ʻa Toloa. Ko e taʻu fakamuimui taha pē naʻe sila ʻa Kolomotuʻa. Ko e taʻu 1996. Sio ko e fuʻu kaovaha mai e taʻu lahi. ʻOsi meimei aʻu pē ʻa Kolomotuʻa faʻa fainolo. Ka ko e taʻu fakamuimui taha naʻa nau sila ai, ko e 1996. Ko Toloa, ko e taʻu kuo ʻosi pē ki he taʻu ni. ʻA ia kuo pāhia Toloa he maʻu e sila. Fēfē ke kiʻi ange maʻa Kolomotuʻa. Kae kehe, tau foki hē ki he Mikilani House, naʻa ʻoku ʻi ai ha ngaahi ongoongo lelei mei ai, ngaahi pōpoaki fakavavevave, tau toki tuli mai e konga hono ua ʻanai ange, pea mo e tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni. Mālō ʻaupito Mikilani House. 9, kei 3 ai e Toloa Old Boys. 9 ki he 3. Ko e meʻa ko ē ke u kiʻi fakahohaʻa atu ai ʻi he lolotonga ni. Kuo loto e tokotaha ko ia ʻoku ne hanga ʻo sponsor ʻa e tau ngaahi veesi lauloto ke u hanga au ʻo ʻoatu ʻa e ngaahi ola ko ia ʻo e veesi lauloto, koeʻuhi ko e tuʻu ko ia hoko pē ʻa e foaki pale, kuo ʻosi maau, kuo ʻilo, kuo ʻosi e taimi lau veesi lauloto ia, kuo ne ʻosi hanga ʻe ia ʻo fakamaaka mai. ʻA ia ʻoku pehē ni, tamaiki fefine ʻoku fika tolu ai ʻa e timi ko ia ʻa Kolofoʻou. Fika ua ai e timi ko ia ʻa Hihifo. Pea ʻoku maʻu ia ʻe Kolomotuʻa. ʻI he veesi lauloto ko ia ʻa e fānau tangata, ʻoku fika tolu ai ʻa e Spartan. Fika ua ai ʻa Kolomotuʻa, pea ʻoku maʻu ia ʻe Toloa. Ko e ola ia ʻo e tau ngaahi lau veesi lauloto, pea ʻoku kole mai ʻa e kaunanga ko eni. Ko e ʻamanaki ko eni ki he tau fakavahe ʻe kei hokohoko atu pē ʻa e lau veesi lauloto, te nau kei tuʻu pē ke fakapale ki he tafaʻaki ko ia ʻo e veesi lauloto. Pea hokohoko atu ki he kahaʻu ʻa e veesi lauloto. Ka hili leva e tau lahi ko eni, pea pehē ni leva e anga ʻo e fokotuʻutuʻu ʻo e tau kiʻi polokalama ke hoko atu ai. Ka hili pē e tau lahi, ʻe ʻi ai leva e kiʻi fakameʻite, ko e tafaʻaki ia ko ē ʻoku nau hanga sponsor mai e tau ngaahi veesi lauloto, ʻoku ʻi ai e kiʻi tauʻolunga ke fakahoko ai kimuʻa, pea foaki e tau ngaahi pale, ʻa ia ko e ʻuluaki foaki pale, ko e tau ngaahi veesi lauloto ia. Pea ka hili ia, ʻe fai ʻa e meʻa fakamālō fakaʻosi ʻo e tau, ʻe fakahoko ia he fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Pea fai e tau kelesi, Pea ka hili ia, fai ʻetau fasi fakafonua. Makehe mei ai, manatuʻi ange, ka kuo ʻi ai ha kiʻi laʻi veve ʻi muʻa ʻiate koe, fakamolemole ʻalā, toʻo hake, ʻoku ʻi ai e ngaahi hupini veve ʻi muʻa heni he grandstand, tuku hifo ki ai, ko hoʻo tokoni ia ʻoku fai mai ki heʻetau ngāue. Mālō ʻaupito! Kae kehe, mou lolotonga meʻa mai kimoutolu ia, ko e fakavelevela ia ʻo e ʻaho, pea mo e fainolo ko ia ʻo e feʻauhi ko eni ʻa Tongatapu 2021, pea mo e Sub Union ko ia ʻa Tongatapu, pehē foki e Talita Project, Tēvita Puloka, pea mo e Puloka Constructions, mālō e poupou. Tau ʻunu mai eni ke tau hoko atu ki he konga hono ua ʻo e fainolo ko ia ʻo e ʻaho, Toloa Old Boys, pea mo e ʻIkale Kolomotuʻa. Lolotonga taki he taimi ni ʻa Kolomotuʻa ko e 9 ki he 3 ʻa Toloa. Taki ʻa Kolomotuʻa ko e 9 ki he 3 ʻa Toloa. Maluʻi mai ʻe Kolomotuʻa e tafaʻaki ko ia ki kolo. Maluʻi atu ʻe Toloa e tafaʻaki ko ia ki ʻuta. Tafaʻaki fakatonga, ē. Teuteu ai ke tolopu kikofu ʻa Kolomotuʻa mei he laine halfway. Paula Folau, tolopu māʻolunga atu ki he tafaʻaki ko ia ki kolo. Nau toe puna hake pē kae toe toʻo pē Kolomotuʻa. Tuku hifo ai pē ʻa e faʻo ʻenautolu e ruck he taimi ni. Aʻu atu ki ai e toenga ko ia e fōueti, tuku mai ki tuʻa. Hū atu ki ai pea mo ʻOfa Tapueluelu. Mo e toenga ko ia e kau fōueti ka kuo tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e tāmateʻi e ruck. Mākaʻi atu ai pē ia ʻe Samisoni ʻAsi maʻa Toloa. Tukuʻi atu māʻolunga atu ki he tafaʻaki laine ʻauti fakahahake. ʻAlu atu ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻAuti atu pē he veʻe laine halfway tafaʻaki ko ia ʻo Kolomotuʻa. ʻA ia ko e tafaʻaki ki kolo ia ʻa Kolomotuʻa. Veʻe laine halfway pē ena ʻe laine ʻauti ai ʻa Toloa. ʻE laine ʻauti nounou pē ʻa Toloa. Laine ʻauti nounou pē ʻa Toloa. Faiva. ʻE lī pulu maʻa Toloa. Lī atu, puna hake, toʻo lelei hifo pē ia ai ʻe Visone. Haʻu ki he tautuʻa ki tuʻa. Tuku mai, Pita, haʻu meia Pita ki tuʻa kia Taufuʻi. Kia Maikolo Vaʻenō, Van Vaʻenō. Tuku ai ki lalo ka kuo pehē fakamaau. Naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ai ʻa Vaʻenō. Toe mole e faingamālie ko ia ʻo Toloa. Ngalingali ʻe kamata e hū e fetongitongi ki loto. ʻOku fakatokangaʻi foki Toloa ki he fika 20 ko Sioeli. Hū mo ia ki loto. Fika 16 ko Fehi. ʻA ia ko e hū ia ki he huka pea mo e fōueti ʻe taha. ʻA ia ko e fōueti ena ʻe ua ʻoku hū ki loto, ē. Fakatokangaʻi ʻoku tōtō mai mo e fōueti ʻe ua ʻa Kolomotuʻa mei he tafaʻaki ko ē. Kae kehe, tekelele ʻe Toloa ia ʻa e sikalamu ka kuo ʻi ai e faingamālie ia ʻo Kolomotuʻa he taimi ni. Hū mai ki tuʻa loto he taimi ni pea mo Tēvita Sitaleki. Tēvita mate mai ki lalo. Mei laine halfway, toʻo ia ai tuku ki tuʻa ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAsi hake ai pea mo e kau tautuʻa ko ē ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Tuliki ko ia he tafaʻaki ki kō. Ko Filipe Tongamoa. Pea mo e toenga ko ē kau tautuʻa mei he tafaʻaki ko ē ki kō. Haʻu kia Paula Folau, ʻai foʻi tolopu ʻa Paula. Haʻu e foʻi tolopu ʻo tō mai pē ʻi muʻa. ʻOsi ʻunu atu ki ai ʻa Sioeli Filimoehala, toʻo e pulu, takai mai ki he tafaʻaki ko eni, Sioeli Filimoehala, kei hao mai pē. ʻA ʻene kiʻi ʻaka fakatō mai he taimi ni. Toe tō pē pulu ʻo toki teka mai ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa. ʻA ia ʻe ʻalu e kau fetongi ki loto. Hangē te u fetongi e huka ko ia ʻa Toloa. Hangē ko ena ʻasi ʻanenai ko Fehi hū ki loto kia Faiva. ʻI he huka ia. Ka ʻoku kei pehē foki ki he fōueti. ʻE hū e taha ko ia ko Sonatane ʻa Toloa. Hū ai ki loto ʻa Sioeli ʻi he hū ko ia. ʻI he toe fakatokangaʻi ʻoku tōtō ki loto pea mo e tokotaha ʻa e kau fōueti ko ia ʻa Toloa. Kae kehe. Maʻu lelei pē ʻa e laine ʻauti ko ia ʻe Kolomotuʻa. ʻAsi mai tafaʻaki blind side ko eni pea mo Tēvita. Tō hake ia ai ʻe Feleti, tuku ki loto. Haʻu ki loto pea mo Saia, Māsima. Kau fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa. Feleti, tuku ki tuʻa ki he tautuʻa, Paula Folau, ʻano tuku māʻolunga ki ʻolunga. Ki he tafaʻaki ko ia Toloa. Samisoni ʻAsi, hapoʻi pē pulu, takai ki he tafaʻaki ko ia ki kō. ʻAlu, lele ʻo paasi ki tuʻa kia Vaʻenō. Vaʻenō ena ʻoku hangatonu mai ki loto. Kei hangatonu mai pē Vaʻenō. ʻAlu, toki taliʻi ai ʻi he veʻe mita ʻe 22 ko ia Kolomotuʻa, tuku ai ki lalo. Aʻu atu kia Siaosi Nai, feinga ke fakatātā mai pulu Kolomotuʻa. ʻAlu ki he tafaʻaki blindside ko ia ki kō, toe tafoki mai. Mono mai ki loto, ki heʻene kau fōueti ai pea mo ʻene kau tautuaʻa. Tuku mai ai kia Taniela. Toe foki atu pē ki he tafaʻaki blindside ko ia ki kō. Kei Toloa pē he taimi ni ʻoku kei ʻi ai e vaʻinga. Feinga mai Kolomotuʻa ke nau ruck mai pulu ki mui ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Toloa. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Toloa. ʻO e ala ai pē ʻi he pulu, ʻi he ruck, kuo ʻosi pressure mai he teke mai ʻa Kolomotuʻa. ʻIkai ke lava ʻe Toloa ke nau tukuange mai ʻenau pulu. Kolomotuʻa. Tuku ia e pulu ki tuʻa. ʻAlu atu ʻo ʻauti atu ki he tafaʻaki ko ia ki kō. Toko ua Kolomotuʻa ʻoku hū ki loto taimi ni, Sioeli Faupula, pea mo Mākisi Paea. ʻI ai mo e fetongi ʻe taha ʻa Toloa, ko ʻenau fika 8. 7 ʻoku hū mai ki tuʻa. ʻE hū atu ʻenau fika 19 ko ia ʻa Toloa, ē? ʻOku kamata pē ʻunu e fetongitongi ki loto. Ka ko e pulu ia ʻa Mosese Havea. Maʻa Kolomotuʻa. Tō lelei foki pē ia ai ʻe ʻOfa Tapueluelu. Haʻu ki he tautuaʻa ki tuʻa. Hū atu ki loto pea mo Sitaleki. Tuku ai ki lalo. ʻOsi ʻi ai e tautea Kolomotuʻa. ʻI tamiloi pē ʻa Feleti. Kae tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Toloa. Kiʻi lahilahi ʻaupito e ngaahi maumau lao ko ia ʻa Toloa. Makatuʻunga pē ia mei he kiʻi pressure. Taulōfuʻu atu e faingataʻa mei Kolomotuʻa. Lolotonga ia e tokotaha timi ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe, fai ki ai e tokanga. Ko ia ʻoku taʻofi ʻi ai e vaʻinga. Fakamālō atu pē foki heni ki he Talitha Project. ʻIa Vanessa Heletā pea mo e Talitha Project. Pehē foki e fakamālō kia Tēvita Puloka pea mo e Puloka Constructions. Kae pehē foki ki heʻetau sub-union ko ia Tongatapu, pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua ʻa e MIA. Poupou mai ki heʻetau fakamafola. Laini mita 10 pē ko eni ʻa Kolomotuʻa, ʻoku ʻi ai e tautea ko eni ʻa Kolomotuʻa pē. Mākaʻi ai pē ai ʻe Paula Folau. Tukuʻi māʻolunga mai ki he tafaʻaki laini ʻauti ko eni. Haʻu ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki he vahaʻa ʻo e laini 10 mo e mita 22 ko ia ʻa Toloa. Laini mita 10 mo e 22 ko ia ʻa Toloa. Tafaʻaki laini ʻauti ko eni grandstand. ʻE laini ʻauti ai ʻa Mosese. Lie Mosese, tepiʻi foki lalo. Toʻo atu ia ʻe Sioeli Faupula, hū atu mo ia ki loto. Tuku hifo ai ki lalo. Kei angi pē ʻa Feleti. Hanga mai ki he tafaʻaki ko eni, hanga ki he tafaʻaki ko ē. Nounou atu pē kia Paula. Tuku ki tuʻa kia Lampeti. ʻAi e foʻi tolopu ʻa Lampeti. Tō lalo atu e foʻi tolopu ia. Ka kuo ʻosi ʻi ai pē foʻi tautea ia ʻa Kolomotuʻa. ʻO ia foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, ʻe fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ke nau ʻaka. Fili ʻa Kolomotuʻa ke nau ʻaka. Toe faingamālie eni kia Paula Folau. Ke ne toe hanga toe fakalahi e kai. Faingamālie kia Paula Folau ke ne toe fakalahi e kai. ʻAka ko eni, kiʻi mamaʻo mai foʻi ʻaka ko eni. Meimei vahaʻa pē ʻo e 10 mo e 22. Ka ʻoku meimei ofi mai ki he mita 10. ʻI he tafaʻaki pē ko ena Toloa. ʻOsi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui ʻa Paula. Mākaʻi atu e kolo. Mangatu, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, hangatonu ʻo hū! ʻO hū! ʻO ia toe ʻunu hake kai ia ʻo Kolomotuʻa ʻo 12. 12 Kolomotuʻa, 3 ʻa Toloa. 12 Kolomotuʻa, 3 ʻa Toloa. Ko ʻene tuʻu ia e kai ʻi he taimi ni ia. Tolopu kick off vave pē ʻa Toloa. ʻOku fakatokangaʻi ʻoku toe faofao atu pea mo ʻAkimeta, Feʻao, e timi ko ia ʻa Toloa. Taha e kau tangata kapiteni mālōlō e timi ko ia ʻa Toloa. ʻOku ne faofao atu ʻi tuʻa. Teuteu ke hū ki loto, kae kehe. Pulu ʻa Kolomotuʻa he taimi ni ʻoku nau lolotonga vaʻinga. Feleti, fifita. Nounou mai pē ki heʻene kapiteni. Kia Longo, punou mai, tuku hifo ai ki he ruck. Feinga Toloa ke nau ruck e pulu ki mui ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ʻa Toloa ko e hū mei tafaʻaki. Tepiʻi vave ʻa Taipe ʻe Feleti. ʻAlu atu. Teʻeki ai ke mita 10 ʻa Toloa ki mui. Aʻu atu ki he laine hāfoi he taimi ni. Tuku ai ki lalo. Fakatātā mai pulu ki mui. Hafe mai Longo. Tō pulu mafua, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Toki punou hifo ki ai ʻa Lusikava. Kae aʻu atu ki ai e tēkolo. Kae kei tauteaʻi pē fakamaau ia ʻa Toloa. Tauteaʻi ʻa Taniela ʻAtiola. ʻIkai ke ne fakaʻatā ʻa e pulu ko ia ʻa Kolomotuʻa. Toe mākaʻi mai ai pē ia ai ʻe Folau, Paula Folau. Tukuʻi māʻolunga mai. Haʻu e māʻolunga ʻo ʻauti mai pē ia ki he veʻe mita ʻe 22. Vahaʻa e 10 mo e 22 ko ia ʻa Toloa. Ka ʻoku ofi mai ki, ofi atu pē ki he mita ʻe 22. ʻE taimi tatau pē, ʻe kei ʻi ai pē fetongi. Hangē ko ʻenau lave ki ai, hū ki loto ʻa ʻAkimeta Feʻao. ʻE na fetongi ai pē naua ʻi loto, pea mo Mōsese. ʻI he hū ʻa ia, ē. Puna hake, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Visone, ʻakahi ia ʻe Saosinai. Tō atu e pulu, teka atu. ʻOsi toʻo lelei mai he leʻo kolo ko ia ʻa Kolomotuʻa, ʻAtoa. Monoʻi hifo ai pē ki lalo kia Lampeti. Hūʻi fefeka atu e Lampeti. Taliʻi atu ki lalo. Kei ʻalu pē taimi ni ʻa Kolomotuʻa. Kau tangata tautoʻa ko ia ʻa Kolomotuʻa. Taki tau mai mei he mitifila ʻa Lampeti Havea. Kae pehē foki kia Lusikava Moala. Kae kehe, Samisoni ʻAsi, mākaʻi ai pē ia, tukuʻi mai ki tuʻa ke ʻauti. Haʻu ʻo ʻauti lelei mai pē ki tuʻa. ʻAuti lelei mai ki tuʻa e ʻaka. Te nau laine ʻauti, ʻunu mai he taimi ni ʻa e laine ʻauti, kuo ʻosi fetongi foki e huka ki tuʻa, ʻa e lī pulu. ʻE ʻunu mai leva ʻa Solomone Kioa ʻo lī ʻauti. Lī atu pē ʻi muʻa kia Visone. Toe mono hake pē kia Kioa, Solomone. Monoʻi hifo kia Nai. Saosinai. Toe kakalo mai ki loto fihi e taimi ni ʻa Saosinai. Tuku ia ki lalo. ʻOsi vave ʻaupito hono tau huaʻi ʻe Kolomotuʻa. Tuku ai ki lalo. Tuku hafe atu ai pē ʻa Naisa. Nounou atu ʻe Naisa kia Lutua, Misinale. Tuku hifo ai ki lalo. Laine mita 10 ena Kolomotuʻa ʻoku ʻi ai vaʻinga. Saosinai, ʻalu ki tuʻa kia Naisa. ʻAlu ai kia Pita. Tolongi lōloa ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ia ki kō kia Taufuʻi, Maʻafu. Taufuʻi ena ʻoku kei takalo hake pē, toe monoʻi hake pē heni kia Saosinai. Monoʻi mai Saosi ki loto kia Naisa. Taliʻi atu ki lalo, nau ʻi he mita 22 he taimi ni. Mita 22 he taimi ni ʻoku ʻi ai vaʻinga. Tuku mai ki loto kia Misinale, Lutua. Misinale ena ʻoku kei fute atu pē. ʻAlu atu, tuku atu ki he mita 10 ko ia ki he laine tataʻo ʻo Kolomotuʻa. Saosinai, tuku mai ki tuʻa ki heni kia Pita. Pita, haʻu kia Soeli. Soeli, hūʻi hangatonu. Haʻu ki he tuliki fuka he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo kei maʻu pē Toloa. Fakatātā mai Siaosi. Toe pē mita 2 pea aʻu ki he laini tataʻo. Nounou ʻi hake pē kia Kioa. Solomone Kioa. Tokoto atu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻO, ʻikai. Pehē fakamaau. Kiʻi hilifakia. Teʻeki ai ke aʻu. Teʻeki ai ke aʻu. Ka ko e toe faingamālie sikalamu pē ʻo Toloa. Te nau toe ʻunu mai pē ʻo sikalamu atu he mita 5. Toe ʻunu mai pē ʻa Toloa sikalamu he mita 5. Ki he laini tataʻo ko ia ʻo Kolomotuʻa. Pulu ai pē ia ʻa Siaosi Nai maʻa Toloa. Tuʻu e kai, 12 Kolomotuʻa, 3 ʻa Toloa. Hū he taimi ni ongo fōueti. Siaosi Nai, tuku mai pulu ki loto. Taʻotaʻofi atu pē ia ʻe fika 8, ʻe Sioeli. ʻA Toloa, kae ʻunu atu pē, ʻunu atu pē. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa Toloa. ʻAsi mai pulu ki tuʻa, toʻo mai ia ʻa Naisa. ʻA Naisa, toe foki mai ki he tafaʻaki blindside ko eni, hū atu ki loto. Taliʻi atu ki lalo, mita 5 pē ki he laini tataʻo he taimi ni. Tuku mai Siaosi Nai ki tuʻa, kia ʻAkimeta. ʻAkimeta, hū atu, taliʻi ai, toe pick up pē Misinale Lutua. ʻAlu atu ki he loto laini tataʻo, tokoto atu ai pē ʻo tataʻo. Tataʻo ʻa Toloa. Ko ʻenau mata tolu ko ia ko Misinale Lutua. ʻO aʻu ʻa Toloa ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Pea ʻoku ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 8, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 8 ʻa Toloa, 12 ʻa Kolomotuʻa. Teʻeki ai ke lau e ʻaka ʻa Toloa. Fakamālō lahi ai pē foki heni ki heʻetau kau sponsors. Tēvita Puloka, pea mo e Puloka Constructions. ʻIa Vanessa Heletā, pea mo e Talitha Project. Ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pea pehē foki ki heʻetau sub-union pē ko ia Tongatapu. Poupou mai. Toe ʻa e ʻaka meia ʻAtunaisa Latailakepa. Fai e ʻaka. ʻAka ko eni mei he mita 22. Mita ʻe 10 ki loto mei he line out ko eni ki he grandstand. ʻA ia ko e hangē ko ʻeku lave, tuʻu ko eni ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Pea ʻoku ʻunu pē taimi ia. ʻUnu pē taimi. ʻAka ia ʻe Naisa. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ko ia ʻoku ʻalu hake pē kai ʻo 8 ki he 12. 8 ʻa Toloa, 12 ʻa Kolomotuʻa ia. Toe ʻi ai pē fetongi ki loto he timi ko ia ʻa Toloa. Hangē kiate au hū ki loto ʻa Taniela Fanua. ʻE fika 21. Hū ki loto ʻa Taniela Fanua ke na fetongi pea mo Pita Fineʻisaloi ʻi he tautuaʻā ia. ʻE toe feʻunuʻaki e tautuaʻā ia. Kae kehe, drop kick off mei he laine haafe ia Paula Folau. Maʻa Kolomotuʻa, hapo lelei mai ai pē ia mei he tafaʻaki ko ia ki kō ʻe ʻAkimeta, Feʻao, mono ki mui. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa Kolomotuʻa he taimi ni. Paasi mai, toe aʻu mai pē kia Paula. ʻAki fakatotolo ʻe Paula mai ki he tafaʻaki ko eni ʻa Toloa. Hapo lelei atu pē Sioeli, fili mo e hala. Toe foki atu ʻa Sioeli, ʻakahi fakatō ki ʻolunga, nau tau fetuli ki ai. Tuli atu ki ai pea mo Vaʻenō. Puna hake ki ai. Maʻu lelei he tēkolo. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. ʻI ai kiʻi māfana ʻi he timi. Kiate au ko ʻAtunaisa. Pea hangē kiate au ko Lampeti. Ko e foʻi taimi tonu pē foʻi tēkolo ia. ʻA naʻe kiʻi fefeka foʻi tau ko e foʻi tēkolo ia ʻAtunaisa. He naʻe ʻosi tō mai pē ʻa Lamipeti ia ʻaki hono mamafa. Mo e ala ko ē ʻa ʻAtunaisa. He ko eni ko Lamipeti eni ʻoku kiʻi faingataʻaʻia ko ē ʻi lalo. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ai e taimi he taimi ni. ʻE fai ha tokanga ki ai, kia Lamipeti. Ko e ngali faingamālie pē. ʻE ʻi ai pē lipooti mei he kau fakamaau tokoni ki he meʻa naʻe hoko. Ka ʻoku ou Ko e ngali faingamālie pē ʻa Lamipeti, Havea, foki ki loto. ʻE hoko atu e vaʻinga he taimi ni. Ko eni ʻoku tuʻutuʻuni e fakamaau. ʻAlu ai pē kaati kulokula ʻAtunaisa. ʻAtu e kaati kulokula ʻAtunaisa koeʻuhi ko ʻene ko ʻene fakatupunga. Tau pehē pē ko ʻene fakatupunga e tuʻunga ko eni. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻana ko eni, kuo tau toko 14 ai pē heni ʻa Toloa ki heʻene ʻosi. Tau toko 14 ai pē ʻa Toloa ki heʻene ʻosi. Ka ko e hoko atu e vaʻinga he taimi ni. Tukuʻi atu ai pē ʻe Paula. ʻAlu atu e pulu ʻo ʻakahi ia ʻova ia ki tuʻa. Ki he laine mate. Ko ia kiʻi fehālaaki ʻa Kolomotuʻa. Hoko atu e vaʻinga, sikalamu. Foki mai. Foki mai ki he mita ʻe 10 ʻe sikalamu ai ʻa Toloa. ʻUnu mai taimi ni ki muʻa Samisoni ʻAsi ʻo Fesi, ʻikai ke toe ʻi ai ha leʻo kolo. ʻUnu mai Samisoni ki muʻa Fesi. Lī ki loto ʻe Siaosi, taʻofi pē ia he vaʻe ko ena ʻo Sioeli. ʻE fika 8 he taimi ni, kau kei pukepuke pē, kei pukepuke pē Toloa. Kamata toʻo ʻe Siaosi kae tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Kolomotuʻa. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa. Tepi vave pē ʻa Siaosi na ia heni. ʻAlu, ʻalu ki tuʻa. Tolongi ki tuʻa kia Vaʻenō, Vaʻenō. ʻAlu ai ki tuʻa ki heʻene hafe foʻou ko ē ki loto ʻa Toloa he taimi ni kia Nela, Nela Fanua. Toe foki mai he taimi ni pea mo e Toloa. Toloa ena ʻoku ʻi ai he taimi ni. Tali ai Taufa, foʻi tali fefeka ʻaupito. Toʻo mai Samisoni ʻAsi he tafaʻaki ko eni. Mono mai, aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni kia ʻAkimeta, ʻAkimeta Feʻao. Mate mai mo e pulu ʻi loto he mita 22 ko ia. Toe toʻo hake pē Samisoni ʻAsi. Mono ki tuʻa. Hū atu ki ai pea mo fika 19, Sioeli. Siaosi Nai, ʻalu atu kia Solomone Kioa. Mate atu pea mo Solomone kae tauteaʻi he fakamaau ai, tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa. Tautea ko eni ko e tuʻu lelei ki he ʻaka. Ko ia, ko e tuʻu lelei pē ki he ʻaka, koeʻuhi ko e kai ʻoku tuʻu faingamālie pē. ʻE kapau ʻe hū eni, ʻe 11 ki he 12. Pea ʻoku kei toe faingamālie pē taimi. Ki he anga ko ia e tuʻu e ongo timi fakatouʻosi. Faingamālie lōua pē ongo timi fakatouʻosi. ʻI he toenga taimi ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Faingamālie ko eni ko Samisoni ʻAsi te ne fai ʻa e ʻaka. ʻOku ʻi tuʻa foki ʻa ʻAtunaisa. Pea ko e toe pē ʻi loto ko Samisoni, te ne hoko atu e fatongia ʻaka. ʻAka ko eni ʻi loto he mita 22, meimei hangatonu pē ki he loto kolo. ʻAkahi ʻe Soni ʻo ʻalu ʻo hū. ʻO hū. Ko ia ʻoku ʻunu hake leva e kai he taimi ni ʻa Toloa ʻo 11 ki he 12 ʻa Kolomotuʻa. 11 Toloa, 12 Kolomotuʻa. Ko e tuʻu ia ʻa e kai ʻi he taimi ni, heʻetau aʻu atu he taimi ni ki he kuata fakaʻosi eni ia ʻo e tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni. Kuata fakaʻosi eni e tau lahi ʻaho ni. Foki mai ki he laine hāfuei. Foki mai ki he laine hāfuei, ke tolopu kick off mei ai ʻa Kolomotuʻa. Tolopu māʻolunga atu ʻe Paula, ʻalu atu, hapo lelei mai pē Saosinai mei he loto mita 22. Lele mai, toe fakafoki mai he taimi ni ʻaka. ʻAkahi mai, haʻu, talitali lelei atu pē ʻAtoa. ʻAi ʻene toe kiʻi ʻaka fakafoki mai ʻAtoa. Haʻu, hapo lelei atu pē Samisoni ʻAsi, saiti ki heni, saiti ki kō. Lele mai ʻa e ʻakahi māʻolunga ki ʻolunga. ʻOsi talitali lelei mai Paula Folau. Paula, ʻoku ʻoatu ki ai e tēkolo ko ia ʻa Paula, ʻa Taniela Fanua. Tuku ai ke toe fute mai ki he tafaʻaki ko eni. Pea mo Taliai Taufa. Tō hake ia ai he taimi ni ʻe Feleti. ʻAlu kia Lampeti, ʻalu mei Lampeti ki heʻene toenga ʻene kau fōueti. Toe foki mai he tafaʻaki ko eni kia Taliai. Taliai eni ʻoku mate mai mo e pulu ki lalo. Feinga ʻa Feleti fifita ke ne fakatātā e pulu. Tukuʻi hangatonu atu pē ki tuʻa kia Makisi Paea, tuku hifo ai ki lalo. Kei aʻu atu pē ki ai. Tafaʻaki hāfuei eni ʻo Toloa eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Kolomotuʻa. Tuku atu ki tuʻa. Leleʻi hake taimi ni pea mo Toni Fonoifua. Tuku hifo ai ki lalo. Nau atu ki he mita 10 ko ia ʻa Toloa he taimi ni ka kuo tauteaʻi e fakamaau ai ʻa Kolomotuʻa. Tepiʻi vaveʻi pē ia ʻe Saosinai. ʻAlu atu, tukuʻi atu ki tuʻa. Ki heʻene kapakau ko ē mei he tafaʻaki ko ē ki kō kia Taufuʻi Maʻafu. Toe aʻu pē kia Saosi, aʻu mai eni, monoʻi mai ki loto kia Solomone Kioa, Solomone. Lele mai, mono hake ki ʻolunga, ki heʻene kau fōueti mo e tautea, kiʻi ʻakahi fakatotolo ka nau taufetuli ki ai. ʻO, maʻu e pulu, tau e pulu e nima ko ia ʻo Sione Tongotea, ʻo ʻauti ai ki tuʻa. Ko e hā e lau e fakamaau, ko e laine ʻauti ʻa Toloa. Pe ʻoku ʻi ai ha foʻi maumau lao ʻi loto, laine ʻauti ʻa Toloa. He ko e nima ʻo Sione Tongotea naʻe tau he pulu ʻo ʻauti ai ki tuʻa. ʻO ia pulu ʻa Toloa laine ʻauti ko eni. Lī atu ki loto ʻe Kioa, puna hake ki ai ʻa Lutua, Misinale, paasi mai ki mui ka toe tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. Toe tauteaʻi he fakamaau ʻa Kolomotuʻa ko e tā e pulu. Samisoni ʻAsi ena ʻoku ʻi ai ke ʻaka laine. Hanga mai ki he tafaʻaki laine ʻauti fakahihifo ke ʻaka laine ki ai. Tukuʻi mai Samisoni ki tuʻa, haʻu ʻo ʻauti mai ki he mita ʻe 7. Mita ʻe 6, mita ʻe 7. Ki he tuliki fuka, ʻe laine ʻauti ai ʻa Toloa. ʻA ia ko e tuʻu ko ē he taimi ni toko 14 pē ʻa Toloa. Ka ko ʻenau feinga ko eni he toko 14 pē. Solomone Kioa. Lī pulu maʻa Toloa. Lī atu ki mui. Toʻo lelei, ʻikai ke maʻu lelei ʻa Tātoki, maʻu pē ia ʻe Taniela ʻAtiola. ʻAtiola. ʻOhofi atu he taimi ni laine tataʻo. Toe pē mita ʻe 1 pē aʻu ki he laine tataʻo ko ia ʻa Kolomotuʻa. ʻOho kai ʻa Toloa he taimi ni. Pick up atu pē he kau fōueti. ʻOsi ʻi ai mo e tautea ia ʻa Toloa. ʻAlu atu, ʻohofi atu, ʻohofi atu, tuku mai ki mui. ʻOhofi atu he laine tataʻo, tataʻo! ʻIkai, ʻikai, ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Foki mai ki he tautea, foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Ngali fili ʻa Toloa ke nau sikalamu. Tau ko e sikalamu ʻe mita 5. Sikalamu ʻe mita 5. Pulu ʻa Toloa. ʻA ia ʻoku kakato pē fōueti, ko e tautuaʻa ʻoku puli ai e tokotaha he timi ko ia ʻa Toloa. ʻA ia ko e fokotuʻutuʻu ko ē taimi ni, kei kapakau pē ongo kapakau, ʻa Sioeli Filimoehala mo Taufuʻi Maʻafu. Hū atu ʻa Taniela Fanua ʻo sekeni. Fetongi hangatonu pē mo Pita. Ka ko e sikalamu ʻa Toloa, mita 5 ki he laini tataʻo ko ia Kolomotuʻa. Lī ki loto ʻe Siaosi, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu kei tafutuʻu pē he vaʻe ko ia ʻo Sioeli, fika 8. Toʻo ʻe Siaosi, ʻalu ki tuʻa ki he tautuʻa. ʻAlu atu kia hū ki loto ʻa Samisoni ʻAsi. Puke tuʻu mai mei he loto kolo pē eni, tuku hifo ai ki lalo. Hafe, monoʻi atu ki mui kia Fanua, Taniela. Mamata hū atu, taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei ʻalu pē ki tuʻa he tafaʻaki, tafe pē ki tuʻa. Takai atu pē mo Siaosi. Kei tafe atu pē ki tuʻa, kei holomui pē ki mui. Takai atu kia Samisoni ʻAsi, tuʻu hafe atu, ofi atu e laini tataʻo he taimi ni. Teʻeki pē ke aʻu. Mita pē 1 pē aʻu ki he laini tataʻo he taimi ni. Ka kuo ʻosi ʻi ai mo e toe tautea ia ʻa Toloa ʻe taha. Toe tautea ia he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. Toe tautea ko eni, toe ʻunu mai ki he mita 5. Tau ʻunu pē ki he kuata fakaʻosi he taimi ni, tātaaʻi pea mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga he taimi ni. Tau ʻi he kuata fakaʻosi. Ka ko ʻene tuʻu ia. ʻI ai e faingamālie heni ke ʻaka fakahū ai ʻa Toloa. Koeʻuhi ʻoku tuʻu faingamālie kai. Kapau ʻe ʻaka hū, nau kei faingamālie pē. Faofao ʻi tuʻa he taimi ni he timi ko ia ʻa Kolomotuʻa, Moala. Moala Via. Kai, ko Puamau. Hangē te ko Puamau eni ʻoku faofao atu ʻi tuʻa ko eni. Faingamālie ko eni kia Samisoni ke ne fai e ʻaka, ʻaka fakahū. ʻOsi fotu e pulu, holomui ki mui. Taitaimi ai. Toe tō e pulu ia. ʻOku kiʻi havilivili pē, kiʻi māmālohi pē havilivili. ʻI loto malaʻe. ʻOi, ko e toe tō tuʻo ua ē. Fotu e pulu, holomui ki mui ʻa Samisoni. ʻOku poupou e pulu. Teketeke e pulu koeʻuhi kae lava e ʻaka. ʻAkahi ʻalu māʻolunga ʻo hū! ʻO hū! ʻUnu hake kai he taimi ni ʻo Toloa ʻo 14 ki he 12. 14 Toloa, 12 ʻa Kolomotuʻa. Ko ʻene tuʻu ia he taimi ni, ʻoku fakatokangaʻi ʻoku hū ki loto ʻa Puamau Paletuʻa. Ki he kapakau. Naʻe fetongi hangatonu pē he kapakau. Tolopu kick off atu, hapo lele mai pē ia ʻe ʻAkimeta. Mono mai ki mui ki heʻene, kia Soeli mo e toenga ko ē kau fōueti. Haʻu kia Siaosi, haʻu mei ai ki tuʻa ki heʻene ʻa Samisoni. ʻAi kiʻi ʻakahi fakatō ʻe Samisoni ki tuʻa ko ē tautuʻa Kolomotuʻa. Vave ʻaupito tuli mai ki ai ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Kolomotuʻa ʻa Toa kae knock on e pulu. Knock on e pulu ʻa Kolomotuʻa. Ko ia toe mole faingamālie ko ia ʻo Kolomotuʻa. Sikalamu ia ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa. ʻUnu pē ʻetau taimi, ʻunu pē ʻetau taimi mo e fainolo ʻo e ʻaho ni. Te tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko eni. Kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa e Tēvita Puloka pea mo e Puloka Constructions. Mālō e poupou. Lī ki loto ʻe Siaosi Nai. Takai mai ki tuʻa ko ē sikalamu. Kei tafutuʻu pē ʻasi mai pulu ʻe tafaʻaki ko ē ki tuʻa. ʻOku tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Toloa. Tauteaʻi he fakamaau ʻa Toloa ko e hū ki he ʻengikolo, ē. ʻA e kau matatolu, hangē kiate au ko Misinale, naʻe tauteaʻi. Fili ai pē ʻa Kolomotuʻa ke ʻaka. ʻE tuʻu ki he taimi ni ko e faingamālie, ʻikai ke toe afe mei he faingamālie ʻaka. ʻI ai pē faingamālie ʻaka, ʻaka. Ko e poini ʻoku lau. ʻOku ʻikai ko e tataʻo ʻoku lau, pe ko e hā e lahi hoʻo ʻaka fakahū, ko e poini ʻoku lau. Pe ko e ʻaka, pe ko e tolopu, pe ko e tataʻo. Lau kātoa pē. Fē pē faingamālie, ʻai ia. Toe faingamālie eni kia Paula. Kia Paula Folau. ʻAka ko eni ʻoku kiʻi mamaʻo ange, mei mita 10, mita 5 ki loto mei he laine ʻauti ko eni grandstand. Ka ʻoku ʻaka ki he matangi. Manga atu he taimi ni ʻa Paula, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu māʻolunga, ʻalu māʻolunga. ʻIkai ke hū, ʻikai ke hū. Hapo mai pē Samisoni ʻAsi mei he laine tataʻo. Tuku mai ki mui. Kei tuʻu maʻu pē kai, 14 Toloa, 12 ʻa Kolomotuʻa. 14 Toloa, 12 Kolomotuʻa. Tuʻu ia e kai ʻi he taimi ni. Tolopu ʻa Samisoni ʻAsi ki loto. Maʻu lelei pē ia ʻe ʻAtoa. Monoʻi hake ki loto ki heʻene hua ko ē ko Toni. Fonoifua. Lele ʻe Toni. Fute atu. Tuku hifo ai ki lalo. Ala atu ki ai he taimi ni ʻa Feleti. Tukuʻi ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAi foʻi taliʻi ʻo homo e pulu ʻo knock on. Taliʻi ʻo homo e pulu ʻo knock on. Pea ʻoku ʻi ai mo e fetongi. Te ʻunu pē fetongi ki loto. Sikalamu ke fetongi, hangē kiate au ko Lampeti ʻoku fetongi. ʻIo, fetongi ʻa Kolomotuʻa, fetongi ʻa Lampeti. Havea. ʻAi kehe, sikalamu, lī ki loto ʻe Siaosi, toʻo mai ia ʻe, ʻai foʻi ʻaka kae touchdown. ʻOku ʻi ai e knock on. ʻAi tautea, ē? Tautea ko e tāupe, ʻikai ke ʻi ai ha pulu. Tautea ʻe fakamaau ai ʻa Toloa. Ngalingali ko e faingamālie eni ki Kolomotuʻa, ke nau toe feinga pē ki he kolo. Toe fili pē ʻa Kolomotuʻa ke ʻaka. Ko e ngaahi faingamālie pehē ni. Ko e ʻaka pē. Toe faingamālie eni kia Paula Folau, ke ne toe fai ha feinga. Tuʻu e kai he taimi ni, 14 ʻa Toloa, 12 ʻa Kolomotuʻa. 14 ʻa Toloa, 12 ʻa Kolomotuʻa. Tātāʻi atu e taimi ia ki heʻetau toetoenga ko ia ʻo e fainolo ko eni. Ko ia ko ʻene tuʻu ʻana ia ʻi he taimi ni. ʻI ai e faingamālie ki he ʻaka, kiʻi fiemaʻu ia ke fetongi ʻa e tokotaha ko eni ʻa Toloa ia ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe he taimi ni, koeʻuhi kae ʻalu e vaʻinga ia. Fetongi atu ki loto. Peni ena ʻoku hū ki loto. Fiemaʻu pē ke fetongi. Hangē kiate au pe ko Taniela. ʻI ai pē mo e ongo fetongi ʻa Toloa ʻe ua. Kei ʻunu pē fetongitongi ʻa Toloa ki loto. ʻIkai, fiemaʻu ia ke taki mai ki tuʻa ʻa Taniela. ʻIkai, ʻikai ko Taniela, ko hangē tā ko Visone. Visone Latailakepa. Ko ia, ko Visone Latailakepa, fiemaʻu ia ke fetongi ia. ʻA ia ʻoku hū atu ai ʻa Peni ki loto. Hoko atu e vaʻinga ʻi he feinga ʻaka fakahū ko eni ʻa Kolomotuʻa. Toe faingamālie kia Paula Folau, ʻosi ke toe fai ha feinga. He ko e tuʻa e kai, kei tuʻu faingamālie fakatouʻosi pē ki he ongo timi. Faingamālie pē ki Kolomotuʻa, faingamālie pē ki Toloa. ʻA ia ko e hū atu ʻa Leveni ʻo fetongi pea mo Lampeti. Paula, ʻosi fokotuʻu e pulu holomui mai, manga atu e taimi ni ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu. Hū! ʻO hū! Toe ʻunu hake taimi ni e kai ia ʻo Kolomotuʻa, ʻo 15 ki he 14. 15 Kolomotuʻa, 14 ʻa Toloa. Tuʻu ia e kai he taimi ni. 15 Kolomotuʻa, 14 Toloa. Foki mai ki he laine hāfoi. Tolopu kick off mei ai ʻa Samson ʻAsi. ʻAlu atu, hapo lelei mai pē ia ʻe ʻAtoa. Monoʻi ki mui. Paasi ko ʻAtoa ena toki ʻakahi mai. Haʻu, hapo lelei pē Samson ʻAsi mei heʻene laine hāfoi. Lele mai, mono mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Tolongi fakalaka mai ki heʻene kapakau ko eni kia Sioeli. Sioeli, feinga ke takai ki tuʻa ka kuo puke tuʻu mai he tēkolo. Tēkoloʻi mai pē ki tuʻa ʻo ʻauti. Tēkoloʻi mai pē ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻE laine ʻauti ai ʻa Kolomotuʻa ia. Laine ʻauti ʻa Kolomotuʻa. Kei ʻi loto pē ʻa Mōsese Havea. Ke lī pulu maʻa Kolomotuʻa. Pulu ʻa Kolomotuʻa. Lī atu, ʻasi mai he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Haʻu mai mo Saosinai, monoʻi mai kia Filimoehala. Mono ki tuʻa ki heʻenau tautoʻa, kia Taniela, Fanua, Taniela. Huʻi hangatonu he taimi ni Taniela, kae taliʻi ia. Tuku ai ki lalo vahaʻa eni e 22 pea mo e 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Mono mai ki mui, Peni. Hangatonu atu. Taliʻi ia ʻe tuku ki lalo. Toʻo atu ia ʻe Saosinai. Tolongi ki tuʻa ki heʻenau tautoʻa ko ē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. Toʻo mai ʻe Sioeli. Sioeli fute mai pea mo e pulu. Tuku mai ki lalo. Ka ʻoku ʻalu toʻo mai Saosinai ka tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Kolomotuʻa. Ko e offside pē. Toe ʻunu e fakamaau ʻi he mita ʻe 10. ʻUnu ki he mita ʻe 10. Tuhu ai pē ʻa Taniela, ʻoku ou tui ko ia ʻoku step up ko e taimi ni ki he kapiteni. ʻA Taniela ʻAtiola. Tuhu pē ki he kolo, ko e ʻaka fakahū. ʻAka fakahū. Manga atu e taimi ni, Samisoni ʻAsi, ʻakahi, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻo hū! ʻO hū! Toe ʻunu hake ʻa Toloa he taimi ni ʻo 17 ki he 15. 17 ʻa Toloa, 15 ʻa Kolomotuʻa. Tuʻu ia e kai he taimi ni. 17 ʻa Toloa, 15 ʻa Kolomotuʻa. Kei toetoe pē taimi. Kei toetoe pē taimi. Fakamālō ai pē foki heni ki heʻetau kau sponsors. Paula Folau mei Laine Halfway. Tolopu atu. Hapo lelei mai pē ai ʻe Sioeli. Manga mai ki muʻa. Fika 8 ko ʻAtoloa he taimi ni. Tuku hifo ki lalo. Siaosi. Tuku mai ki tuʻa kia Peni. Tuku mai ai pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Lutua. Misinale Lutua. Tuku hifo ki lalo. ʻE ʻi ai e faingamālie ʻo Kolomotuʻa. Kae kehe, Siaosi Nai. Mono mai he taimi ni kia Samisoni ʻAsi. ʻAi ki ʻaka mai. Puamau eni, foki atu mo e pulu ʻe Puamau. Taliʻi ʻe he tokotaha. ʻAi ke tō ki lalo ka faʻo e pulu. Kei maʻu pē Kolomotuʻa. Tō hake Feleti. Mono mai ki mui kia Joe. Joe, saisaiti atu. Puke ia atu ki lalo. Kolomotuʻa eni ʻoku nau maʻu e pulu ʻi he vahaʻa mita 12 ko ia ʻo Toloa. Mono mai ki mui. ʻAlu atu. Hangatonu atu pea mo Leveni. Toe mono mai ki mui. Hū atu ki ai pea mo Lusi. Lusi Kava. Tuku hifo ki lalo kei Kolomotuʻa pē ʻoku nau ʻi loto he taimi ni he mita 22. Ko e tolopu. ʻI ai ha faingamālie tolopu, ʻe lava ia. Kae foki mai vaʻinga ki mui, ʻoku ʻi ai e toko ua. E timi ko ē ʻa Kolomotuʻa ʻoku na tākoto pē ʻi loto malaʻe. ʻA ia kiate au ko Puamau, Paletuʻa, pea mo Joe. Okay, faingamālie tokotaha. Faingamālie ʻa Puamau. Ka ko e toe tokotaha. Ngalingali ʻasi e ʻīkale tahi ko eni ko Sefo Sakalia. Sefo Sakalia eni ʻoku hū mei he timi ko ē ʻa Kolomotuʻa. Ko ena e falani fika 21 ko ena ʻoku luelue atu ki loto. Ko e huka ia ʻa e ʻīkale tahi ko Sosefo Sakalia. ʻA ia, hū ia ki loto, ngalingali ʻe fetongi ai pē ʻa Joe. Joe Nai Seruvati. Pau pē hū ʻa Sefo mo ha kiʻi ʻatamai fakapolofesinale ki loto. Ka ʻoku ʻi ai e faingamālie ia ʻo Kolomotuʻa ki he ʻaka fakahū. ʻOku toe ʻi ai pē mo e tokotaha Kolomotuʻa ia ʻoku toe tokoto mai mei he tafaʻaki ʻe taha. Hangē kiate au ko e, ʻio, fika 8. Taliai Taufa. ʻA ko ena ʻoku ngali faingamālie pē. Ka ko e ʻaka fakahū. Paula Folau, toe fai ha feinga ki he papa tohi kai. Mo e toetoenga taimi ko eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Tuʻa e kai, 17 ʻa Toloa, 15 ʻa Kolomotuʻa. 17 ʻa Toloa, 15 ʻa Kolomotuʻa. Ka ko e faingamālie ʻo Kolomotuʻa ke ʻaka fakahū eni taimi ni. Ka hū e ʻaka ʻe fakalaka. Paula Folau, manga atu he taimi ni ʻo ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. ʻOva ai pē ia ki tuʻa. ʻE foki mai ki he laine mita 22 ke tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Pe ko e hā e toetoenga taimi ko eni ʻoku ʻi ai he taimi ni. Pe lava ʻe Toloa ʻo pineʻi. Pe lava ʻe Kolomotuʻa ʻo fai ha meʻa. Ko e tuʻu ia he taimi ni ia. Foki mai ki he laine mita 22, kiʻi māmālie pē haʻu ʻa Toloa. Samisoni ʻAsi. Teuteu ke tolopu kick off. Tolopu lōloa ʻaupito mai ʻe Samisoni. Haʻu e pulu tō mafua hake mita 10 ko ia ʻa Kolomotuʻa. Toʻo lelei mai pē ia ai ʻe Filipe. Foki mai mo e pulu. Taliʻi mai, tuku mai ki he mita 10 ko ia ʻa Toloa. Kei ʻi ai e faingamālie ʻo Toloa. ʻO Kolomotuʻa pē. Toʻo mai, Feleti. Nounouʻi atu pē kia Folau, nounouʻi atu kia Toni, Fonoifua mo e kau fōueti ko ia ʻa Kolomotuʻa. Mita 10 ena ʻa Toloa ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Ko e ifi e taimi mei tuʻa. Ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa ka kuo tauteaʻi e fakamaau, ʻoiauē. Foʻi hasi. Kapau naʻe kiʻi pine ʻa Toloa. Foʻi ʻoho atu pē ia. Ke ʻoua fakapapauʻi ia meʻa naʻa ko Fehi. Ifi pē ko e taimi mo ʻene ʻoho atu ʻana ia. ʻO ʻai ʻene foʻi maumau lao ia ʻana. ʻO tauteaʻi ai pē ʻa Toloa. Ka ko e tuʻu ko eni. Ko e tuʻu ko eni. Ko e hū mo e hala. ʻOku ʻi he nima ia mo e vaʻe ʻo Paula Folau maʻa Kolomotuʻa. Ko e ikuna e feʻauhi mo e ʻikai ke ikuna e feʻauhi ʻe Kolomotuʻa, ʻoku ʻi he vaʻe ia ʻo Paula Folau he taimi ni. Ko e ʻaka tautea ko eni kiʻi ʻunu atu eni ki loto. Meimei maʻu pē hangatonu ki loto. Mahino pē ʻaka ia ʻa Paula ʻoku lalahi. Ka ko e hangatonu pe fēfē. Manga atu e taimi ni ʻa Paula ʻakahi. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu. ʻO hū! ʻO hū! Pea ko ʻene lava ia ʻana. Kuo ikuna ʻe Kolomotuʻa ʻa e fainolo ʻo e 2021, ʻaki e kai ko e 18 ki he 17. 18 ʻa Kolomotuʻa, 17 ʻa Toloa. Tau fakamālō ia pē ʻetau kau sponsors, Tēvita Puloka pea mo e Puloka Constructions. Kae pehē foki kia Vanessa Heletā pea mo e Talitha Project. Pehē foki fakamālō ki he kōmiti Sapu ʻIunioni ʻa Tongatapu, ʻia Manu Mataele, ko Malua ʻAfisi Falekaono pea mo Siaosi Lepuhā Fakaʻosi, pea mo e kōmiti ko ia Sapu ʻIunioni ʻa Tongatapu. Fakamālō ai pē foki heni ki he Potungāue Fakalotofonua ʻe Mia ʻi he ngaahi poupou ko ia tau lave ai heʻetau sponsor ʻo e Famafola, kuo tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni ia, mo e fainolo, ngaahi vaʻinga mālie kuo tau mātā mo mou mātā mai mo hono fanongoa, ko ʻene lava ia e toʻu vaʻinga ʻo e fakakalapu. ʻE hoko atu ki he toʻu vaʻinga fakavahe, ʻa ia meimei lele fakataha ia mo e fakavahe ʻa e ngaahi taʻu 16, ʻi he ngaahi uike ia ka hoko mai. Ka ko e fakakalapu eni, lava ia he ʻaho ni, kuo ikuna ia ʻe Kolomotuʻa talu eni mei he 2016, pea mo hono toe maʻu ia ʻe Kolomotuʻa ʻa e feʻauhi ʻa Tongatapu ki he taʻu ni. Taʻu eni 25, taʻu eni 25 ʻa e ikuna fakamuimui taha ʻe Kolomotuʻa, pea ʻoku ou tui pē ko e maʻalali lahi fakaʻuliʻulia ʻe fai ʻe Kolomotuʻa. Koeʻuhi ko e toe fakafoki e sila ki Kolomotuʻa ʻi he 2021. Taki tau ia ʻa Vutulongo Puloka, pehē foki kia Lambert Havea, Taliai Taufa, pea mo e timi ko ia ʻa Kolomotuʻa. Kae kehe ko e fai fatongia atu ia mei Teufaiva ʻi he houa ni. Pea mo e tatau atu ai pē mei he malaʻe Teufaiva. Kau fai fatongia atu mei heni, mei heʻetau faitā, e live stream mo e Facebook, ko ʻAlipate Kisina, pehē foki kia Tupou Lea, pea mo Fuatalevu Tuʻifua, pea mo ʻetau tafaʻaki letiō, Lisiate Tohi, pea mo e motuʻa ko eni fakahohaʻa, Melielau Manu, tau foki atu ā hē ki he Vikilani House ke fakakakato ai pē toenga ʻetau ngaahi polokalama ʻo e efiafi ni, ka mou meʻa.